Turang rasenena seikelengi Tuhan Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikatakan kami, mejuah-juah ras selamat wari minggu man bandu. Bagai peman kam kekelengan kami, si sekali enda denga ikut bergabung ibas kebaktin enda, man bandu pe ikatakan kami mejuah-juah. Turang rasenina, ermengka ukurta, dengan si katakan bujur man di bata, si jadi usihen orat ngeluh man banta. Biak di batanta la ngadi-ngadi, ngukurken dengan erbahan si mekuli, nang dangi doni enda. Itepana kita sentu duras tempasna. Dengan ia turken doni enda, ibas kini ulin, seh maka sikap kal jadi inganta, ras-ras ndalani kegeluhan. Biak di bata menjadi biakta, gunan jagai, ngukurken, ras maba kini ulin, nang dangi doni enda. Arah kebak tinta enda, di bata mempersingeti kita mulihi. Gelah orat geluh ta, encidahkan budaya geluh si mekuli. Subuh ibas cara rukur, pengerana, ras perbahanan, si bali ras biak di bata. Mari ras-ras si benaken kebak tinta, rende kita muji Tuhan, ibas kitab den-den, nomor 325, ayat si pemena, rasi peduaken. Ibas gelar di bata bapa si jadi ulu orat ngeluh. Ibas gelar Yesus Kristus si jadi usihan geluh manusia. Ras ibas gelar kesah si badia. Si mereken kepentaran guna membangun kegeluhan si mulia. Perkuah ate ras dame ibas di bata bapa. Anakna Yesus Kristus. Ras ibas kerembakan kesah si badia. Ras kam krina gelah. Amin. Berita karena sura-sura ras perbahanan di bata. Kerina sila mehuli enda re ibas manusia nari. Jana eime erbahansa ia keliamen. Erpalaskan kata di bata enda si puji ia aluras kita rende ibas kitab den-denta nomor 50 siwah ayat si pemena.
Pujin man di bata si jadi usihan orat geluh ta. Di batanta nuduhken uga orat geluh si mahuli man manusia. Si teridah arah rencana ras perbahanenna. Tuhan enggo nepa doni enda alu mahuli. Sekal ulina, ipesikapna doni si rontang jadi mahuli. Ia turkena pe perdalanan wari, suari ras berngi, itepana sinuan, rubia-rubia ras pe manusia. Ibahan di bata doni enda metunggung kal, jadi inganta geluh alu mahuli. Lebih asasi itepa di bata kita tudu ras tempasna. Dengan idilona kita jadi temanna pekena-kena doni enda. La ipelepas di bata manusia, geluh sisada-sisada. Ijujur kena man manusia, teman geluh dengan kade-kade. Gelalit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi. Gelalit ingan manusia nampati, ras pe si nampati. Andiko sekal ulina perukuran di bata. Maka pujilah Tuhan. Pujilah ia arkiteken perbahanan nasi mahuli. Pujilah Tuhan arkiteken enggo ituduh kena orat ngeluh si mahuli. Tetapkanlah ibas ukurndu. Maka kidekah kam geluh. La kam lupa perbahanan di bata man bandu. Turikenlah dengan ajarkan eman anak-anak ndu. Rasman kempu-kempundu. Gelah turah ibas ia, biak geluh si mahuli. Si puji Tuhan ta, mari ras kita rende ibas kitab dendenta, nomor 75 ayat si pemena. Kinilah ngasupen manusia geluh ibas perukuran di bata. O turang rasenina enggo ituduhken di bata orat geluh si mekuli man banta. Alu nepa kita mulia dengan mahaga. Adi sisik-siki pusu ukurta. Enggo dia perukuran di bata si engkuasai perukuran ta. Mari bengket kita kubas paksa tenang. Paksa tenang si benaken.
O turang rasenina adi di batanta lar ngadi-ngadi ngukurken si mehuli, nang dangi kegeluhenta, kugangen dia ketutusenta jaga dirinta, gelah kita tetap ngukurken si mehuli man temanta manusia. Mari bengket kita kubas paksa tenang si benaken. Mari tole si akuken salah lepak taman di bata, ras kita rende ibas kitab dendenta nomor 184 ayat si pemena. Berita pengalami dosa. Tuhan perkuah dengan perkelengkap. La pedas ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumna suwe ras dosanta. Labo ia erbalas man banta suwe ras kesalahenta. Maka selaku persuruhan di bata, aku nehken katana man bandu krina kam, singakuken dosa ras kesalahandu. Dengan jera ibas dosa ras kesalahandu Bali ras ganjangna langit ibabodoni nari. Bagai kalme belinna keleng ate di bata, mankala si erkemalangan man bana. Bagi dauna kepultaken arah kesundutan. Bagai me ipedauhna dosa-dosanta ibas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bagi kalme pengkelengi di bata, kala si erkeleng ate man bana. Si puji Tuhan, erkiteken dosanta enggoi alami di bata, mari ras kita rende ibas kitab dendenta nomor 260 siwah ayat si pemena.
Senina rasturang si ikalangi Tuhan, sepaksana kita ngoge pustaka si badia, bagin si pemena, si ibuat ibas kitab kuan-kuanen, bindu 22, ayat 22, seh kubas ayat 20 siwah. Ola rugikan kalak musil erkiteken kam ngasup ngkuasai ia. Dengan ibas sidang pengadilan ola rugikan kalak sila meherga. Tuhan kap simbela perkarana. Janah ngancam kesah kalak si ngancam ia. Ola pertemani kalak si pedas naik darehna. Iusihndu denggo ia, jenari lanai kam ngasup, meneken kebiasaan si bagai rupana. Ola erpadan ngalari utang kalak si deban. Kune lakam ngasup ngalarisa, ingan medem dupe ilelangna. Ola kal cuba-cuba kendu, miser baleng si enggo itetapken nini-ninindu. Pernah kin iidahdu kalak pantas ndahiken dahinna, ibas istana raja kap ia isuruh erdahin. Labo ibas rumah kalak biasa. Ketuahan kalak si megiken kata dibata, dengan si make kenca ibas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Senina rasturang si ikalangi Tuhan, mari ras kita ersada ibas pertoton, guna megiken kata dibata, ras kita ertoto. Bapa kami siringan ibas kini rajan surga. Kam Tuhan dibata Bapa kami si mada kuasa. Kekelengendu simpar ialoken kami wari lepas wari. Pulung kami kerina anak-anak endu ertedeh ate gunan dengkehken kerna katandu. Gege kuasa kesahndu si badia, si tetap peangkaken katandu man kami. Gelah ban si pe i antusi kami. Dengan terdilo pusuh kami, guna make kenca ibas kegeluhan kami si tep-tep wari. Terpuji kam Tuhan arah kegeluhan kami, sebab reh kami mindoman bandu alu meteru ukur, ibas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina rasturang si ikalangi Tuhan, mari ras-ras kita ngoge kitab Lukas, bindu 10:2, ayat 10:3, seh kubas ayat 20 sada. Sekala ibas jelma si enterem ngerana nina, O guru, katakanlah man seninangku, maka erbagi kami karena erta-erta si itadingken Bapa kami. Ngalui Yesus man bana, O senina, isekin ngangkat aku guna ngerunggui kam duana. Labo dahinku bagiken erta-ertandu, tole nina Yesus man bana kerina. Jaga dengan metengetlah, maka olah kam merangap nang dangi kaipe. Sabab kegeluhan manusia si tuhu-tuhu, labo repalasken erta-erta silit ibas ia. Aminna ugagia ia bayakna. Maka ituriken Yesus man jelma sinterem perumpaman enda. Litme sekalak bayak, melala kal ulih jumana, maka rukur ia nina, lanai siat lumbung ingan ulih jumangku krina. Kugangen dia kubahan, ninaka ibas ukurna, bagenda kubahan, kuruntuhken lumbungku enda, jenari kupajekken si tergalangan. Ijeme pagi kutamaken ulih jumangku, raskrina erta-ertangku. Kenca bagai ningku ibas ukurku,
Malam atendu o tendingku, sebab melala enggo ergun-gun erta-ertandu. Cukup guna piga tahun, pesenangkanlah man bandu. Man dingen minemlah, tapi nina di bata man bana, o bodoh, ibas beringi enda, kam arus mate, man isay ngekrina erta-erta, si enggo ipepulung doe. Tole nina Jesus, bagenda me jadina, nang dangi kala si pepulung kebayakan mandirina jine, tapi labaya i adep-adepen di bata. Sejenda me pengogenta. Senina rasturang si ikelengi Tuhan, ibas minggu budaya enda, ibabai dengan ajuk kita kubas tema baya iadep-adepen di bata. Rikutkan ogenta enda, ipersingeti kita kaikin situhuna siakap kebayakan kal ibas kegeluhan enda. Adi erta doni, si jadi perayakan geluhta, biasana la erpuas-puas. Sebab kebayakan enda bagi nginem lau-lawit. Reh buena si inem, reh muasna. Bagai pe nandangi kebayakan entah pe erta doni enda. Reh buena si pepulung, reh rincuhna kita kebayakan si debanna. Maka kalak bayak pe bicara isungkun, senang kalakap ndu, nggo puas kalakap ndu, sebab bayak kalkam. Tapi kai nina banci ngaloi, lengateh ndu krine, bicara kuturiken, kampe banci biar. Jadi adik kebiaran ngekebaya kendai, tentuna malabo iya ayaki. Tapi si idah maka, kebaya kenai menentukan status. Kebaya kenai mon mawon mempengaruhi harga diri. Kebaya kenai genduari, tuhu-tuhu jadi perayakan, sebab engkai dikune kencabaya, makana tuhu-tuhu lit sada kepuasan ibas pusuh sebab banci ipepulung. Salahkin jadi kalak baya, tentulang. Sebabna kebaya kenepe pemeredi batanga. Adi sinen kubas piga teks pustaka si badia, umpamana kuan-kuanan 6 ayat 6. Adi bagi perkislah kala erdahin, tehna katawari erdahin, tehna katawari ngadi, kugapa pe banci nge idat kena kebayakan. Maka adi kebayakan ipepulung erpalasken erkemalangan mandi bata. Bagai pe erkiteken kini jingkatenta ras pendahinta ulihna si ipasu-pasu di bata. Tentu si ingat maka pemeredi bata si sementara kapman banta. Sebab ise pe kita enda labolit tubuh min terbaya. Sebab engkai kebayakan silit ibas donienda pe di bata kap empuna. Maka iberi kena kepercayaan mandat man banta guna mengkelola kai singgo isikap kena dube man banta. Maka iajuk kita pe arah ogenta endandai, maka namin lebih patuh kita, tunduk kita, erkemalangan kita, man di bata si mada kebayakan. Asangken kebayakan sirehna ibas donienda. Sebabna adi kebayakan si ibas donienda ermasap-masap. Jana ise pelabo pernah maba kebayakenna seh kudoni kematen. Bicara ibaba pe mungkin piga-piga ngengenca. Peti umpamana. Entah wisna si mehergana. Entah dekorasi bunga si mejilena. Bagai pe kerina biaya acara dube. Tapi si idah kerina si ipepulung dube itadingken nge ibas paksana. Jadi ibas minggu budaya enda, sebab enda pe berhubungan kange enda rusur, kebayakan ta siakap adi nabas kita kalak karo rusur, jumpa nak dilaki ras diberu. Kesangapan pe jadi si kerajaan ta, kebayakan pe jadi si kerajaan ta. Tapi ibas peradaten ta kalak karo, makana erta warisan. Entah pe tanah tading-tadingan,
Entah pe krina erta sini itadingkan orang tua, pe tuhu-tuhu jadi kebayakan. Tapi mekatep nge, erbanca jadi perubatan. Adi sinen bas pengogen tain dandai, engkai maka Tuhan Yesus isuruhna bagikan erta-ertana. Sebab banci jadi ije, iakap maka Tuhan Yesus cukup bijaksana ibas muat keputusan. Laya raya wayo, laya bagi nakabuluh, tapi rembang tengah ia ibas muat keputusan. Tapi kainina Tuhan, enda labo si kerajanganku. Isekin ngangkat aku guna ngerunggui kam duana. Secara kini teken payo. Engkai maka kapdu Tuhan Yesus isuruh guna ngerunggui erta-erta tinading orang tuana entah penini bulangna. Sementara si Idah, makana tanah siman bagin kene, Tuhan Yesus sempurna, di batam puna, isuruh kamu ia kapdu bagi kenca. Makana Tuhan Yesus labo ya setuju nandangi kai si persoalkan kalak waya endandai si ikatakan lenge. Maka Tuhan Yesus pe ngatakan ca ola kal kam merangap nandangi kai pe sabab kegeluhan manusia labo erpalaskan erta-erta silit ibas ia amin na ugagia ia bayakna. Enda perlu si ingat maka dai isingatkan man banta kebaya kene labo dosa, kebaya kene labo salah, tapi si salah kuga kita empopulungsa, kuga kita makikensa. Maka ula erkiteken kebayakan, lanai kita perlu ersenina ras erturang, lanai kita perlu erkade-kade, lanai kita perlu erteman, sebab bahan si siakap kita ngeluh si sada. Perlu si ingat makana, kai pesilit ibas kita sada paksa, si tadingken sebab titipen, entah pe pinjaman sementara, si iberikan Tuhan man banta. Maka ulamin erkiteken kebaya kenta, sirang kita erkade-kade. Erkiteken kebaya kenta, si pekitik kalak si deban, suwe ras ogen tandai. Maka nina, ula kal cuba-cuba kendu mi serbaleng, si enggo itetapkan nini-ninindu. Banci jadi ban kebayakan, silit ibas kita, kekuasaan silit ibas kita, seh makadungna kalak siakap labanci ngasup ngelawan kita, ibas sidang pengadilan, si tokohi. Enda labo banci babadame sejahtera man banta. Sebab si idah nge, lid kalak bayak, tapi lah tenang geluhna. Enda me si ipersingeti Yesus man banta pe, maka namin si ingat kebaya kenereh nabas di batanari, maka harus pe ipergunakan guna kemuliaan di bata. Sebab engkai, adilah kalit kalak si iberikan Tuhan kebayakan man bana, kugaka kita banci dahiken dahintai tengah-tengah keluarga, bagai pe menopang kegeluhan gereja, bagai pe dunia enda, bagai pe Indonesia khususnya. Jadi kebayakan enda, tuhu-tuhu pemere singgo ititipkan di bata, man kalak singgo yakapna metunggung guna ngalo kenca. Saja ulah salah pergunakan, sebab banci kadung na ibas paksana ibuat di bata. Sebab si idah nda ikatakan ni jenda arah perumpamaan si katakan Yesus, maka kepeken banci ka ngebayak lenge. Labo bayak enda ngatakan ca ia pentar seh maka jadi bayak. Tapi lenge secara kini teken ijenda ikatakan makana kenca rebuena kebayakenna, rebuena ukurna pegungunsa, menimbunsa. Ipegalangna ka ingan ulih jumanandai. Maka di bagian dabia asandigan pelabo pernah puas. Li senna 500, sebelah nenggo kadaya kena 520, goka kurang 20. Maka lalap kurang, seh maka la erbias-bias, pas bagi nginem lau lawit dube. Jadi senina ras turang, sini ikelengi Tuhan, ijen dan daipe isingetken, makana lit kepuasan yakap kalak bayak lengei dan dai. Makana adina nggo melala ergun-gun erta-ertana cukup guna 3 tahun. Maka ia dahina senang-senang nari ngenca. Man minem bagai pe pekesahkan. Kegeluhan malabo terjengman ras minem ngenca. Bicara melala pertanta lakali kade-kadeta isi kape labo merhat rendahi kita kuga kami kandu pe penderitaan kangenda. Maka
Ya, ular kita kan kebayakan tarikutkan kitab kuan-kuan nedandai, maka kita pe murah naik darah. Merawat kita rusur, meling rusur si ban kalak si lalit buatenna. Janah adi katakan pe ula yusihndu sebab menekan kebiasaan nai mesera kita pe pagi dung naka banci bagi ia. Lalu bagi dage senina rasturang sini kelengi Tuhan, kepeken adilabas Tuhan kebayakan ta, enda kepe melungen, la kepeken rebias-bias, la kepeken baba kesejahteraan, la baba ketenangan, lar banca kita damai sejahtera, adi bagai kebayakene la borehna ibas di batanari. Tapi adi rehna bas di batanari, sitah berbagi. Ise si banci si sampati, asa kita ngasuk guna nampatisa. Sebab si pepulung kalpe pagi krina, adikin turnan darat, banang pagi dalan nan darat, adilasi pedarat. Makala pedah pelcik kes-kes, iiket. Ibas cakap karo, sekelalana, isenaken karena kalak degil, kalak pulu, ya, mejekat, mediker, pelit minta mabagai. Tapi lali gunana bicara degil pe kita, sebab labo kita bancing geluh si sada. Jadi bayak erpalaskan kata di bata enda nampati kita. Sebab adi si pegun-gun nakan taras inementa bagai pe rumah ingan tataring tah pe ingan tarjuma. Belta kalak bayak aras kalak musil serig muatenna. Adi nggo besur gua apa pengadi. Minum pe bagai adi nggo sedak gua apa pengadi. Labo baci lebih. Labo ban kita bayak baju tapi tu lapis. Regana kal ngencakari si membeda kenca. Rasingan tanu kursa. Langa dina bicara pakai ipake matentuna guna ngisi kula bongence. Bagi pe bicara pangandai regana. MC membeda kenca. Inganna suasana na si mantukuren. Jadi masing-masing kita enda banci ngenen kugakin suasana kegeluhenta ibas menikmati kebayakan si ibreken di bata. Maka ular kita ken kebayakan kita nggo jadi kalak lenge. Kita nggo jadi kalak bodoh. Kita kalak silar kemalangan mantuhan. Lasi ingat maka titipen Tuhan ngekap ngencaman banta. Jadi ibas minggu budaya enda pe ipersingeti kita. Maka min kita pe krina bayak. Ibas pembagian harta warisan umpamana. Kalak silit buatenna ibas keluarga. Enda laboka perlu bagi rata kel. Sebab na ia si susah kakak dekadete tah seninan taturang te perlu kangi sampati manisekin kita perlu nampati adilaman senina rasturang ta. Jadi tentuna melalang ngerusur si bancim peturah konflik ibas kita khususna ibas harta warisan ibas peradaten ta ngomelit iban aturenna ibas negara anta penggo kalit aturan pembagian harta bagepe ibas kaipe ngolit ia turken gelah na banci min peturah damai sejahtera. Jadi siapa ipe kita subuh anak si dilaki rasi diberu ibas pembagian harta warisan kebayakan tading-tadingan orang tua rejeki silabo pernah si carikan rejeki silabo pernah si darami tapi nggo iberikan Tuhan man banta maka ular kita kense kita rubati. Jadi tentuna senina rasturang sini kelengi Tuhan bayaklah kita kerina iadep-adep pendibata. Sita ise biak siman sampaten. Janah silit ibas kitepe. Ipercayakan Tuhan man banta. Ngasuka dengan beluh kita kelolasa. Erpalaskan singena ate Tuhan. Senina entah peturang la tertukur. Kebayakan banci darami. Makana ula sidayakan entah pe sidarami perubatan. Erkite-kiteken kerincuhan ta jadi bayak namura. Semakadungna musil kita. Ibas pedah singgo ikatakan di bata, maka kita ersenina ras erturang harus tetap si keleng-kelengan. Tuhan si masu-masu kita kerina, kebayakan sini berikan di bate, si kelola rikutkan si ngena atena, gelah ilipat ganda kenaka man banta kerina. Ulaman ertadoni enda kita terikat, entah pe patuh, tapi tunduk patuh kita man di bata si banci, ngelipat gandakan rezeki man banta. Tuhan si masu-masu kita kerinana. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan go ibagikan kami karena katandu. Pasu-pasundu dengan ajarindu kami. Ibas makaikan katandu.
Maka kami bayak makaikan katandu, meherga kegeluhan kami iberikan kam. Doni enda kam empuna, janah pe te kami, kerina isi doni enda, ipercayakan do guna ikelola kami, labo guna isembah kami. Endam Tuhan, pengendesen kami, ajar rindu kami arah katandu, gelah ngasup kami rusur, ngatakan bujur, ibas kerina pemere, singgo ipercayakan duman kami. Terpuji kam Tuhan, rasa lalap, sehrasa lalap. Amin. Senina rasturang sini kelengi Tuhan, raduken krina kalak Kristen, ibas krina ingan ras paksa ibabo doni enda, mari ras-ras kita ngakuken pengakun kini tekenta, ninta dage ras-ras. Aku te man dibata Bapa, sila ersibar kuasana, sinepa langit ras doni. Aku te man Yesus Kristus, anakna si tonggal Tuhanta, si jadi arah kesah si badia, tubuh idur si nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kini seran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur kudoni kematen, peteluariken ngokeke ibas si mate nari, nangkih ku surga, perkundulna arah kemuhen di bata Bapa, sila resibar kuasana, jenari rehme ia pagi, ngeranaken singgeluh rasi enggo mate. Aku te man kesah si badia, janah lid sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalami dosa, kini keken kula, kegeluhan si rasa lalap. Amin. Senina rasturang sini kelengi Tuhan, seh paksana kita ngendesken persembahan pengatakan bujurta man dibata. Dibata enggo nuduhken orat ngeluh si mehuli, si erbahan kegeluhan doni jadi mehuli, guna nginget ras ngergaken kini ulin dibata kata dibata si jadi palas ibas kita nahken persembahan ema. Endeskenlah kulandu man dibata saja, selaku persembahan sing geluh, rikutken si ngena Athena, sabab bagaima arusna kam, ersembah man dibata, suwe ras biakndu, selaku makhluk si rukur. Tupung sisahkan persembahan taman Tuhan, ras kita rendi bas kitab dendenta, nomor 250, ayat sada rasi petelukan. Senina rasturang sini kelengi Tuhan,
Mari ras kita ersada ibas pertoton, ertoto kita. Bujur isahkan kami man bandu Tuhan, erkite-kiteken kesempatan kami nehken persembahan pengatakan bujur kami. Aluken kam dingin pasu-pasu lah o Tuhan persembahan nenda. Bagepe o Bapa ertoto kami mindo man bandu. Gelah kam si masu-masu kegeluhan kami, pendahin kami, bagepe seisi jabu kami. Man bandu Tuhan iendesken kami kegeluhan ngawani perpulungendu. Gelah ia rasa isi jabuna tetap lid ibas mejuah-juah. Tambah kendu rejeki man bana, tambah kendu kesehatan man bana. Keriahan ukur kini ersadan arih, siajar ajaran dengan sia lemah-lemen salah. Ndawi basianari kerina pinakit, sebab kamkapken simreken, daging kulana lit bas mejuah-juah. O Tuhan, kam dage o Bapa simada kuasa, simperdiateken rasin cukupken keperluan geluh kami. Itotoken kami pe anak-anak ndu, singgonehken persembahan pengatakan bujur, persembahan tandaria ukur, persembahan persepuluhan, persembahan janji iman, bagai pe persembahan guna pembangunan, entah pe persembahan guna pelayanan diakonia i gerejandu. Bagai pe erbagai-bagai kegiatan si ilakoken ibas gerejandu, ija perpulungan dunggo ikut muat bagin, la ia kekurangan, ibas ia mere alu meriah ukur. Tuhan si ersimulih man bana. Bagepe o Tuhan ertoto kami, nangdangi anak-anak ndu sirulang tahun ketubuhan bagepe ulang tahun perjabun, man bandu ia iendesken kami, gelah malem matena meriah ukurna, sebab kam si mereken kejuah-juahan man bana. Dingin pe o Tuhan, ertoto pe kami man bandu, nangdangi krina serayandu, mudramen, kelasis, runggun, bagepe pengurus PJJ, pengurus kategorial, pertua diaken, pandita ras emeritus, bagepe kepanitian silit ibas gerejandu, gelah kerina tetap pusuhna, erkemalangan man Tuhan, dingin mejingkat dahi kendahin, singgo yendesken Tuhan man bana. O Bapa simada kuasa, alemindu kel kami baskrina salah lepak kami, gelah banci kami pula arah pandemi COVID-19 enda. Berendu Tuhan kuasandu, gelah banci pe ardu kuasandu enda, persoalan sini hadapi doni enda, banci terdungi. Krina pasien si i rumah sakit, subuk singgo positif kena COVID-19. Bagepe o Bapa, anak-anak ndu si sakit, subuk i rumah bagepe i rumah sakit. Khususnya kekelengan kami, naras Bapa Agnes Purba, bagepe kekelengan kami, nande Romaika, rikut peraskrina senina turang kami, silit ibas sakit, pulih kendu secara sempurna kesehatanna. Lali si metahat ibas kam o Tuhan, guna erbahanca menjuah-juah daging kulana. O Bapa simada kuasa, endesken kami kerina anak-anak kami, subuk sikitik denga, bagepe anak kami singgor dahin bagepe silengar dahin, singgor jabu bagepe silengar jabu, si tading ras orang tua bagepe sindau sirang ras orang tua, si sekolah ras si kuliah, bagepe o Bapa, mindo kami, kelah kam si masu-masu jabu-jabu ngawan perpulungendu, siku denga bagepe silanaiku, orang tua kami seitun, kerina endan desken kami, gelah Tuhan si masu-masu ia. Bujur Bapa, desken kami presiden kami Joko Widodo man bandu, kerina tim medis sirdahin i rumah sakit, si ngerawat kerina pasien si sakit, bagepe aparat negara kami, bagepe masyarakat Indonesia, lar ngadi-ngadi Tuhan man bandu kami mindo, sebab te kami bas kamkap li serpang pula. Bujur Bapa, enda mepertoton kami, enda pengendesen kami, kam simada kegeluhan kami, terpuji kam Tuhan, arah kai pesi ilakoken kami. Dingin pemindo kami, alemindo kami baskrina salah lepak kami. Sebab ertoto kami ngendesken geluh kami, ibas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari si sehken perpadanenta man dibata.
Turang ras senina, nggo itepa di bata kegeluhan doni alu mahuli. Ipekenana kita ibas orat geluh, si erkawiten sada rasi debanna. Di bata engkuhi kita alu kepentaran, guna nuduhken orat geluh bagi ia. Ngit nge kita geluh bagi biak di bata, si ngukurken si mehuli man doni enda. Mari si peteguhi perpadanan taman di bata, ras kita rende muji Tuhan, ibas kitab dendenta nomor 120 siwah ayat si pemena. Mari kita ras ersada ibas pertoton bagi sini ajari Tuhan Yesus ninta dageras ras. O Bapa kami sini surga, gelarndu ipebadiamin. Rehlah min kini rajandu. Sehlah min peratendu ibas doni enda bagi ni surga. Bereken man kami nakan cukup ibas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi i alemi kami salah kala empak kami. Ola min kami ibabakam kubas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab kam kap cimada kini rajan, ras kuasa, ras kemuliaan, sin dekah-dekahna. Amin. Kekelengan ni Tuhan, berkatlah kam gunandalani kegeluhendu, si meherga i adep-adepen di bata. Alu tetap nehken kekelengan, dingin kehamatan nang dangi krina tinepana. Maka jadi gegehdu, alu kenkamlah pasu-pasu, sirehna idur di bata nari. I pasu-pasu janah i kawali di bata kam, siang ayo di bata resinal sal iba bondu. Jana melias atena ngenehen kam. Itatap di bata ku kam. Janah malem atendu ibahanna. Amin. Senina ras turang sini kelengi Tuhan, kebak tim mingguta ngokadung bas pak saenda, jumpa kita ibas kebak tinta minggu sirah. Tuhan si masu-masu kita kerinana, tetap si jaga kesehatan ta, bagai pe patuh kita nandangi pendilo Tuhan arah pedah-pedahna. Bujur melala.